Twasya karibu sana. Ĩĩ nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba, na ĩndĩ nenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya, nakyo kĩlungu kĩĩ kĩ mwanya kĩetetwe kwaku nũndũ wa ũseo wa Rafiki Herbal Clinic. No Rafiki Herbal Clinic nĩ clinic kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mũseo na maita maitũmĩa ndawa sya mĩtĩ. Kwoou ethĩwa wĩ vau wĩna mathĩna me kĩvathũkany'o, wĩthĩĩtwe ũimantha ũiiti na ndwaĩsa kũkwata, wĩthamaa sivitalĩ kũthi ũngĩ ũimantha ũiiti, eka ngwathe clinic ĩmwe kĩseo kya Rafiki Herbal Clinic, namo methĩawa ilungu kana kũndũ kĩvathũkany'o mayĩka ndambũka na maĩkĩĩthye kana nĩmakũetea ũiiti vakuvĩ na vala wĩ. Twĩna mũtaalamu kuma clinic kya Rafiki Herbal Clinic etawa Doctor Mwĩthya, namũetea ĩsyĩtwa, ĩndĩ nĩkwĩthĩa ndĩmũnenge mwanya nake akũkethye na ayĩũtavya ĩsyĩtwa, na ĩndĩ twĩtumany'a nake ĩũlũ wa ũiiti twĩtũmĩa ndawa sya mĩtĩ. Nyie nĩtawa Sally Shabeti Wambua, nĩnaũkethya na naũthokya. Watinda ata? Natinda nesa. Karibu sana nthĩnĩ wa studio sya Mũtongoi TV. Asante. Na ĩndĩ kethya mũsyaĩĩsya witũ, ũmũtavye ĩsyĩtwa, ũmũtavye ka brief ĩũlũ wa Rafiki Herbal Clinic nĩ kana tũvikie na kwambĩĩa. Thank you. Nĩnaũkethya mwende mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩkwatya watinda nesa vala watindĩla. Masyĩtwa makwa nĩtawa Doctor Mwĩthya, ndakĩtalĩ kuma sipitalĩnĩ wa Rafiki Herbal Clinic. Na Rafiki nĩ kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩkaa ũkunĩkĩli wa mũũme kĩvathũkany'o vaa ĩlembetanĩ itũ ya Africa. Twĩkĩthya nĩtwanengane ũiiti mũseo na ũiiti wa kwĩkĩka. Movisi maitũ manene me Dar es Salaam, Tanzania, Makumbusho Complex. Ala angĩ me Mlolongo, vakuvĩ na 3D Hotel. Wavika Rafiki Herbal Clinic nũkwata ũsũngĩo wa mathĩna maku mau ala maemie kũvoya masipitalĩnĩ, nũvikĩaa ũtetheka na ũnengwa maũtao makonetye malĩu na mĩkalĩle. Kĩu nĩkyo clinic kya Rafiki Herbal Clinic, sorry. Tamina nakwa nũngũkwona. Nĩ ũmwe katĩ wa ũla matambũka nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic. Wĩthĩa wĩ vau na wĩna mathĩna me kĩvathũkany'o, ũmantha ũiiti, ũiiti mũseo, ũiiti ũsu ũkwata nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic. Namba syake sya simũ nĩsu ũkwona syĩ vau ĩthĩ wa kĩo kyaku. Kũnrathi. Namba ya mbee nĩ 0722100900. Namba ĩsu nĩ 0722 100 na 900, kana 0788442255. Namba ĩla ĩngĩ ya simũ nayo nĩ 0710990088. Namba ĩsu mũno mũno clinic kya Rafiki Herbal Clinic ĩmĩtũmĩaa ta SMS, WhatsApp, ũtonya kwĩthĩa wĩ vuna nasema, "Nidropie pin ya Machakos, nidropie pin ya Mombasa, uko wapi?" Na ĩndĩ nĩ kũtetheesya o ta wĩla wethĩwa na injury kana wĩ na mawau ta allergy sya mũthemba, syĩndũ sya mũthemba ũsu, kana kwimba kũndũ, kĩndũ ũtonya kũna visa na ũkũne visa, ũkatũmĩa ndakĩtalĩ, ũkabook appointment nake, na wĩtambũka ũkavikĩe kũitwa, ndũkekale na kyalya nyũmba kwaku. Na ĩndĩ nayo namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ ĩla ũtonya ũtũma mokũlyo maku ũkwenda ndakĩtalĩ asũngĩe, nayo nĩ 23915, na namba ĩsu nĩ free of charge, kana nĩ mana vate ndĩvi. Nenda ndakĩtalĩ twambĩĩe na maovisi maku ala ũvingũĩte permanent. Ĩsyĩtwa nĩ ya Rafiki nĩyalikile, yalika, yalika, yalika. Ona ũla mũndũ tũkwona ĩvinda ya mbee, jina Rafiki si ngeni kwake, lakini nũseo tũkamba mũna maovisi ala maku ũvingũĩte permanent, no tũkwĩthĩa ve kũndũ maybe ũtavikaa, lakini vena clinic kĩla kĩ vakuvĩ na mũndũ ũsu, namo nĩmo meva permanent offices. Twĩ na mbonge sitũ ila tũvingũaa kĩla mũthenya. Ũvonge ũla ũtongoetye wĩ Mlolongo vakuvĩ na 3D Hotel. Twĩ vaa tũkwate na Automat Supermarket. Automat ĩ vaa, panatwaa 3D, na 3D ĩ vaa ĩũlũ witũ. Kũu twĩ nthĩ wa 3D, twĩ ground floor. Wavika vu, kĩvwaũ kitũ kĩ vaa ĩũlũ, lakini ovisi witũ wĩ nthĩ, ũkathoka ũthĩ nĩwakwata ũtetheka na nĩwakwata ũkũna ndakĩtalĩ. Tũvingũĩte kĩla mũthenya, na mũthenya wa Thursday nĩwĩthaa mũthenya mũnene wa ndakĩtalĩ, na mũthenya wa Saturday. Kũu wĩtha nũkwenda kũka Mlolongo, ũkakwata ũiiti mũseo na ũiiti wa kwĩkĩka. Matukũ 23 tũkethĩa Mlolongo, ũkakwata ũiiti mũseo, wĩthe nĩwakomana kau ndakĩtalĩ Mwĩthya Thursday akũite eo mwene. Na mũsyĩnĩ wa Tala tũvingũaa kĩla mũthenya. Tala tũvingũĩte kĩla mũthenya na twĩ vakuvĩ na Flavors Restaurant. Flavors nĩ vaa katĩkatĩ wa Toto na Eastmart Supermarket. Na kĩliniki kya Tala tũvingũaa kĩla mũthenya, na etha nũkũtonya kwĩthĩwa ũyenda ũthoka Tala kana kũkũlya ndonya ũkoma nake ndakĩtalĩ ĩndĩĩ, ũkakwata ũiiti mũseo. Tala tũvingũĩte kĩliniki kitũ kĩla mũthenya. Kũu wa kelĩ, matukũ 21, tũkethĩa Tala, tũkethĩa Tala, ũkakwata ũkoma nake ndakĩtalĩ akũite. Kitui tũvingũaa kĩla mũthenya. Kitui twĩ Mũlimo ngolovanĩ ya mbee ovisi namba 54, na Thursdays nĩthaa mũthenya mũnene wa ndakĩtalĩ. Kwĩtha nũkwenda kũkwata ũiiti mũseo Thursday, matukũ 23, ũkokoma nake ndakĩtalĩ akũite. Na mũsyĩnĩ wa Matuu tũkwatĩkanaa vaa vakuvĩ na Matu Supermarket, na Matuu tũvingũaa Wednesday peke yake. Kwoou woka Wednesday ũkethĩa na ndakĩtalĩ Matuu, ũkathoka Matuu wĩthe nĩwakoma nake ndakĩtalĩ Wednesday ĩĩ yũkĩte, wĩthĩe nĩwatetheka na kũmanya ataalamu matukũ 22. Na mũsyĩnĩ wa Wote tũvingũaa kĩla mũthenya. Wĩlika malikiti ya mboka katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Stacyl Hotel. Katĩkatĩ wa Tazama na Stacyl Hotel kwa Junior. Nĩ kĩla mũthenya mũsyĩnĩ wa Wote tũvingũĩte. Nũtonya kwĩthwa wĩkũlya ndakĩtalĩ, ndonya mumya vaa, ndonya kwata ata ũiiti woo, nĩ vaa wĩlika malikiti ya mboka mũsyĩnĩ wa Wote. Tũvingũĩte kĩla mũthenya. Emali tũvingũaa kĩla mũthenya, bus park kana kĩwanzanĩ, ĩtina wa Naikana, tũthengeene na public toilet, ovisi namba 69. Na Kibwezi tũvingũaa kĩla mũthenya. Kibwezi, twĩ vaa vakuvĩ na kwa Kyũla sivitalĩ. Vaa vakuvĩ na kwa Kyũla sivitalĩ, thoka ũkwate ũiiti mũseo wa kliniki kya Kibwezi. Na Kibwezi tũvingũaa kĩla mũthenya, na mũthenya wa Thursday, na mũthenya wa Monday, Thursday na Friday, nĩ mĩthenya mĩnene ya ndakĩtalĩ. Na Mombasa tũvingũaa kĩla mũthenya. Mombasa, nũkwenda kũkomana nake ndakĩtalĩ, thoka, nũkũkomana nake akũiite. Mombasa twĩ paa vetawa Tujibebe wa Kenya Party kana kwa Feli Furnitures, tũsianĩsye na KCB Mwembe Tayari. Isu nĩsyo mbonge sitũ kana permanent clinic, ũtonya ũtembea na kũkwata kũkomana nake ndakĩtalĩ, akavikĩa kũita. Thank you. Ethĩwa wĩ vau wĩna mathĩna me kĩvathũkany'o, nĩmo ndakĩtalĩ ngwenda atamba ũlika mbotolesya ĩ. Ĩla tũneenea ũiiti twĩtũmĩa ndawa sya mĩtĩ, ve mowau amwe maybe ũtonya kwasya ũsu ndiitaa, lakini ngwenda atũtavya mowau ala ũitaa, na ningĩ ethĩwa wĩ vau tafadhali na wĩna mathĩna me kĩvathũkany'o, mathĩna ma kyalya, joint na syĩndũ sya mũthemba ũsu, na nĩwĩthĩĩtwe ũimantha ũiiti kwa ĩvinda yasa, tafadhali tambũka nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic kĩla kĩ vakuvĩ naku, kana ũmakũnĩe simũ kwĩsĩla kwa namba ĩsu ũkona syĩ ĩtheo wa kĩoo kyaku. Namba ĩsu ya mbee ũkona yĩna 0722 100 900. Ĩsu nĩyo namba ĩla main ya clinic kya Rafiki Herbal Clinic, na vena namba ĩngĩ wethĩa ĩsu ĩ busy, unapiga hiyo nyingine ni 0788442555. O ta ũu no ũtũme SMS kana ũtũme ũtũmani mũkuvĩ, na ningĩ ethĩwa wĩ vandũ vena wifi na ndũkwenda kũkũna simũ, tuma hata SMS, tuma hata swali pale kwenye WhatsApp na nũvikie na kũkwata ũsũngĩo kuma kwĩ ndakĩtalĩ mũnene etwa Doctor Mwĩthya. Namba ĩsu nĩ yake personal. Nĩ 0719990088, na namba isu syonthe, najua kuna watu labda mtu anapiga anapata user busy. Tũsyĩkĩte syonthe isu itatũ kana tũkũtetheesye kũtumany'a na matakĩtalĩ kana ataalamu ma clinic kya Rafiki Herbal Clinic. Na ĩndĩ nĩngwenda wambe kũtavya mũndũ mweni wĩ vaya, unatibu nini? Nĩtũitaa mawau me kĩvathũkany'o. Wawaie ndetema, nĩnĩitaa typhoid, malaria na amoeba. Ĩvu yaku ĩkũnyamasya wasama kĩndũ, ĩusũa nzeve kana ũkethĩa nĩkwalya. Etha nĩũthĩte wasama kĩndũ kyambe kua nausea, kwenda ũtavĩka, kana constipation, bloating ya your stomach, ĩvu yaku kwĩthĩa nĩkwalya mũno, kana wĩna stomach ulcers, itau sya nda. Bacteria ya H. pylori ĩkinyĩĩte mũno, ona syana nini matukũ aa syĩna ulcers, na ataalamu measya kana ndawa ĩno, ndawa ila syũtũmĩka matukũ aa syũvosya thĩna wa ulcers. Lakini nenda kũkwĩa, vena ũvoo mũseo. Nthĩnĩ wa Rafiki Herbal Clinic twĩna ndawa sya mĩtĩ ila ikũita na kũvosya thĩna ũsu wa itau sya nda kana wa ulcers. Nĩnĩitaa thĩna wa mbio, mbio syĩna infection, kana mbio sya vitoa thũkũma ũndũ vaĩlĩte, ũyumanga mĩtũkĩ mĩtũkĩ, maumũ matune me yellow ingĩ, kana nũkũemwa nĩ kuma, kana nũkũtemwa nĩ maumũ ĩla ũkwĩkuma, UTI, STI na STD, kana mowau ala makwataa mĩtambonĩ. Mĩthemba ya infection yonthe nĩnĩitaa nthĩnĩ wa sivitalĩ sitũ sya Rafiki Herbal Clinic. Nĩnĩitaa ũwau wa joint arthritis kana mũtambũko, kwĩwa nĩ mavĩndĩ kana kyalya kya mavĩndĩ, kwanda syaa sya moko, ketha ndũtambũkye syaa syaku, wĩ kanisanĩ ndũkĩlya moko ndũthaithaa, ituo wetwa ũkwĩte mwĩĩ mwitũ, kĩnyunyu kyaku wakumana ndũkuũka, na ũtekwatĩle ĩkanda kana ũkũta wa ikyonĩ ndũkĩla. Vu ũilyĩ nthĩ ndũkĩla ũte mũkuĩ. Ai, mũndũ ũsu ona ailyĩ nthĩ, ayangawa na andũ make nesa, lakini kwĩtwaa kyonĩ kana kwĩtwaa kũkoma, ndayaalyũla. Ũsu nĩ thĩna wa mamutha, kana joint, kana inflammation ya joint nĩitĩte nesa. Mũtambũko wĩ mĩthemba mingĩ, na andũ aingĩ methĩte mainyw'a ndawa sya syalya, na ũketha kwĩtha kana mowaa ĩkyalya, lakini mo maikũita ũwau wa mũtambũko. Ninyie nĩ ndawa sya kũita mũtambũko ũsu, ũkavikĩa kũvoa, ũkokela vu ũilyĩ nthĩ, ũkatembea na ũkambĩa kwĩtethesya mawĩa maku. Nĩasya kana nĩwawaie kana ũkawasya, mũwau waku nũwaĩte na ena kĩlungu kĩasa aithĩnĩkw'a nĩ ũwau wa mũongo, nĩnĩitaa nesa. Mũongo kana lumbar, kana lumbar lordosis, kana spasm. Ala matwaa ngalĩ kĩlungu kĩasa nĩmakwatawa nĩ thĩna wa mũongo, kana ala mekalaa maovisinĩ kĩlungu kĩasa, nĩngũita thĩna ta isu. Nĩngũita ĩngĩ thĩna ũkonetye ala mawaie problems sya kwambatwa nthakame, kana pressure, ngoo ĩikũna mĩtũkĩ mĩtũkĩ, ngoo ĩiveva na thĩna, kana ũkwĩw'a wĩna deep breathing, ũkwĩw'a mũndũ ũsu eĩva akusĩtye. Walĩsa kĩlĩso nĩ thĩna, walĩsa ngolova nĩ thĩna, na ĩngĩ nũkwĩkala ũkĩwa nĩ mũtwe, wĩw'aa kamũtwe kaũkũya kũũya nthĩnĩ, wĩw'aa kyongo kyaku kyambĩte tii, kana wĩw'aa kĩumĩte, wasya na ndũkwona ngalĩ, ndũkwona mota, na ndwĩsĩ we weekie ata. Ũkanĩite thĩna ũsu wa nthakame, vamwe na pressure. Nĩnĩitaa thĩna wa sukalĩ, diabetes. Pressure na diabetes nĩ mũndũ na cousin wake. Na ũmwe athoka kwaku, ũla ũngĩ nũtendeaa kwenda kũka. Nũndũ nĩ makasini, na nĩasyaa nĩnĩitaa nesa. Kũu eka nĩkũtavye nesa, nĩkwĩtha aingĩ nĩmethĩĩtwe maithĩnĩka nĩ thĩna ũno wa ai cousin. Kũu wĩtha wĩ vau na nũthamaitwe nĩ nthakame yaku nĩkwambata, nĩkũtheea, sukalĩ nũkwingĩva nthakamenĩ, nũkwĩtha ndũkwona nthĩ ĩngĩ wona mbindu, umanga mĩtũkĩ mĩtũkĩ, woni wa kĩw'ũ wa kĩla ĩvinda, na mwaku kũthela vinya. Thĩna ũsu nĩ wa sukalĩ. Kana ũkaumaa vaa mwĩvĩlĩlo wa nyũmba ũkethĩa ndũtisia maumo maku, manya nĩwathĩnwa nĩ sukalĩ. Nĩw'o nĩnĩitaa nesa. Sukalĩ nũtonya kũkwata kĩtau ũkĩkema ũvoa, nũndũ andũ matilĩtwe maaũ nũndũ wa sukalĩ. Ũka Rafiki ena mashini sya ũthima, na nĩtũthimaa na tũthimaa mana. Na mashini sitũ nĩ mashini sya kĩ-ũmũnthĩ. Nĩna mashini ĩla netie mĩtũkĩ kuma mũingo, na mashini ĩsu ĩ detect mau onthe ala me mwĩĩnĩ kwaku, na tũkavikĩa kũmanenge ndawa, tũkamanenga malĩu ala waĩle ũya, na ũkamanya ũtonya kũiitwa ata. Nĩtũkũita thĩna wa aka na wa aũme. Mũndũ mũka ena period syĩna mathĩna, nthakame ya mwĩĩ yũka kelĩ kana katatũ, ena discharge kana kĩko kĩkuma kĩtothela, PID kana pelvic inflammatory, kana thĩna wa hormonal imbalance, kana thĩna wa infertility, wakwatie mwana ndwakwata wa kelĩ. Mathĩna asu monthe nĩ ma aka, nondo kwĩtha ĩalya kana kyalya kĩteũthela. Thĩna wa aingĩ methĩtwe maikwata wa kĩũme, kana mũndũũme kwĩtha aimbĩte prostate, kana ngai ikaimba, maumo mayuma, maivĩta me moka, kana ũkĩtha nũkumanga mĩtũkĩ, kana ndekuma. Na aingĩ nĩmakwataa thĩna wa hernia, mshipa wa ngiri kuvimba, ĩtunda ĩmwe kwĩtha ĩkĩvuvĩa, na ngalĩko ĩmwe kwĩtha nĩkwambata nĩkũtheea. Na we ovu nũkwatĩwe mathĩna yu ũtanamona. Tene nalikaa mũũndanĩ ũkaĩma eka 2, ũkaĩma eka 3. Matukũ aa ona kwĩma nusu eka kwaku nĩ thĩna. Wĩna makũlyo ũtasũngĩa kũu nyũmba kwaku, ũka tũkũtetheesye ũsũngĩa makũlyo asu. Nĩkwĩtha watũmĩa ndawa sya Rafiki Herbal Clinic, nũũvoa, na ũkĩtha kwĩtha kana nĩwasyokea kwamba perform ũndũ ũnapafomea. Asante. Thank you, Daktari. Nenda twambie na makasini. Na twambie na makasini, ũkũlyo nĩ kwĩthĩa kaingĩ mũndũ ũtonya kwĩthĩa na sukali na ndesĩ kana e sukali. E sukali. Nĩ pressure. In short, yu kĩvathũkany'o kya pressure na sukali kwĩsĩla dalili nĩ kyaũ? Ĩĩ, pressure nĩ wa ngoo, na mũno mũno nũ pressure nĩũkanasya na kwĩwa nĩ mũtwe, na ngoo kwĩwa ĩkũna mĩtũkĩ mĩtũkĩ, kwona mũndũ eswete ũmana, kwona ĩtĩkanĩtwe yuti akoma vandũ vavwata vũmbĩtwe kĩvu, kana mũndũ ũsu nĩwambĩa kua mwĩĩ wake ũyanda, nerves itothũkũma ũndũ vailĩte. Pressure ĩla yalika ngoonĩ nĩyambĩaa kũ affect nũndũ wa kũtũmĩa vinya mwingĩ, ũkona pulse rate kana ala makũna ma ngoo mambata mũno. Kĩla mũndũ ũsu ew'aa ew'ĩte uti mwĩw'ĩle, yani ũtomĩw'a. Ũkĩwa mwĩĩ waku wĩw'a tũtalĩkangĩte, ĩsu nĩyo ĩtawa pressure. Na mũno mũno tũmanyaa pressure twathima. Nũndũ ve mũndũ na pressure 200 na ndesĩ. Ve mũndũ ũkũtethya mawĩa monthe na ndesĩ kana wĩ pressure. Mbaitũ, yumĩlye ũkwate ũtethyo wa kũthimwa na tũthimaa mana. Pressure normal nĩ 120 over 80. Ĩla tũmĩtaa diastolic na systolic. Thank you. Before twamba ũthi sukali, pressure ĩtawa nĩ kyaũ? Kana nĩkyo kĩndũ kĩkyangĩaa mũndũ yu kethĩa nĩna chances sya kũkwatwa pressure kwĩ ũla ũngĩ? Pressure tũitonya kwasya kana ĩna known cause. Twasya kana nĩ mũno mũno nĩ kũkoswa nĩ lifestyle kana mĩkalĩle ĩla tũkwĩkala. Kĩla ũya nĩ kĩtu determine pressure yaku. Na mesilya nĩmachangia. Na mwĩkalo waku, ndakwĩa yu mĩkalĩle tũweta, nĩtonya kwĩthĩka depression nĩ cause ya pressure. Kana kwĩtha wĩna mawazo maingĩ, wĩna madeni, wĩna syĩndũ sya mũthemba ũsu, kana nĩwew'a kĩndũ kya panic, nĩwew'a mũndũ ũkũtiie na nĩwatavw'a ũmũtavĩlye ũu, pressure yambata. Yambata, kana nũtonya kwata wou ũkakwambatya pressure yaku. Kĩla kĩngĩ kĩtonya kũsababisha pressure nĩ mĩĩle. Ala mana wingĩ wa cholesterol, mauta maingĩ ngoonĩ, a mauta nĩmavinyĩaa nthakame. Mũveleki wa nthakame ũla wa kumalũkya ũkethĩa kwĩtha nthakame nĩkwenda kũvĩta ĩtembee, lakini yu Lakini inapita na shida inapita sana. Kwa shida. Ku ĩforcewa nĩ ũndũ yu ngoo mpaka ĩkũna. Thank you, thank you. Inatumia nguvu nyingi na inasababisha mishipa ingine kupasuka. Nĩwona andũ makua manyũũ, nĩwona andũ makwata thĩna wa problems sya matũ, mayuma nthakame nũndũ wa pressure ĩla yavikia kwambata mũno. Kana ĩngĩ ũkona mũndũ ena problems sya kwĩtha kana ngoo yake nĩtonya kũmũkũna stroke, kana ũkaparalyze mwĩĩ ũkakw'a ngalĩko ĩmwe. Ĩsu nĩyo ĩtawa pressure. Nayo sukali nĩ ũwau wa ũsukali kwĩtha kana ve kĩndũ kĩtawa insulin. Insulin nĩ organ ĩla ĩtetheesya kũvĩndũa sukali ũlike nthakamenĩ. Na ĩto convert kana ĩto produce ĩ insulin nĩ ũkwataa thĩna ũno wa sukali kwĩw'a wĩ mwingĩ nthakamenĩ. Na ĩla sukali wĩingĩva, wĩw'aa mũndũ ũsu akwatwa nĩ kumaa mĩtũkĩ mĩtũkĩ, woni wa kĩw'ũ wa mĩtũkĩ mĩtũkĩ, kwĩkala akiwa nzaa, aya na aendee na ũmosa. Na ũndũ wendee na ũmosa mwĩĩ wake wendee kũweaken, wona ũsaũkĩte mwĩĩ wake w'onthe, metho maivĩndũka, na ũkĩtha mũndũ ũsu nde na vinya, nĩ sukali naw'o. Sukali wakwata kĩtau, nũtonya kũlea voa. Metho nĩmaa nũndũ wa sukali, kwĩtha mũndũ ũsu e blind, ũyona akwete kw'oko. Aona kĩvindu. Ona kĩvindu. Kwoou twĩasya kana ndũkathaũkĩe pressure na ndũkathaũkĩe sukali. Isu syĩtawa slow killer, na ndũketĩkĩle imine mwĩĩ waku. Thoka Rafiki Herbal Clinic. Twĩ na ndawa sya mĩtĩ ila itetheesye vyũ. Ũndũ twĩsĩ kana wĩ sivitalĩ wĩa kana ndawa sya pressure na sukali ũkanywa mpaka ũlike kavulĩnĩ. Lakini tũkwĩaa kana tũũnenge ndawa. Nĩna andũ mokĩte Rafiki Herbal Clinic, paa Masaku, Ngaita makavoa, Kitui makavoa, Mombasa makavoa, Tanzania makavoa, sukali na pressure. Asante. Kĩndũ kĩngĩ ngwenda kũtavya mũndũ mũsyaĩĩsya nĩ kana ethĩwa wĩ vau na nũkwĩw'a mĩw'ĩle. Ve mawau methĩawa na mĩw'ĩle ĩthianĩnĩ, ũkoka ũketha maybe, twasye ta kwĩw'a joint syĩ weak. Na ũkĩthĩa nĩ kĩndũ kĩngĩ, ndũkate kwa assume wambĩĩe kũnywa ndawa sya sukali ũtambĩte kũthimwa. Tafadhali, kĩla ũkwĩka nĩ ũtambĩke nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic. Na mena ithimi na ithimi syoo nĩ mana. Imagine. Unaenda tu kwa clinic, daktari anakupima, anahakikisha kwanza amejua shida iko wapi. Nĩ kana yambe kũkwĩa yu, ai, wendeka mbesa siana ũndũ ũna, nĩ kana kũthooa ndawa. Ũseo wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic kana maikwĩvya nthĩnĩ wa consultation, maikwĩ ithimi, kĩla ũkwĩva no card ka silingi 500, only 500 shilling nayo. Pala vonthe branch ũla yonthe ina Rafiki, unaenda tu, yani ukichukua hiyo card, you are good. Ukaenda ũkasyokeleela ithimi nĩ mana. Kwona ndakĩtalĩ nĩ mana. Na yu ona mbesa syoo ila mekũkwĩtya sya ndawa ti mbingĩ, nĩ syene mũvuko waku. Na o ta ũu amina kwĩelesya, daktari, hata kuna watu wengine wanatibiwa bure. Lakini tuseme uende ukatibiwe bure. Amina kwĩelesya ndakĩtalĩ nũkũnenga mwanya, in short, wa kũĩva kavola kavola, kana ila tũsyĩtaa installments, nũndũ masya kana kĩla meyĩte mbee mũno nĩ weight mũseo, kana nĩ ũima waku mũseo, mbesa yĩthĩawa kwĩkwa compensation ya syĩndũ ila siũtũmĩka. Na ningĩ, clinic kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mũseo va ĩlembetanĩ ya Ũkamba, nakyo nĩ kya Rafiki Herbal Clinic. Wethĩa wĩ vau, nũmantha ũiiti, ndũkamanthe kũngĩ. Mantha nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic. Namba sya simũ 0722100900. Namba ĩla ĩngĩ ya simũ nĩ 0788442255. Na ĩndĩ vena namba ya WhatsApp, ĩla ũtonya ũtũma SMS as well. Nayo nĩ 0719990088. Ndakĩtalĩ, nenda wamba ũtũnengelie ndambũka syaku ĩmwe kwa ĩmwe. Ve kũndũ tũthiũkie mũno, twathiũka, twathiũka, na kuna mtu labda ajui kuna kliniki iko karibu na wewe. Thank you. Ũmũnthĩ nĩ Friday, matukũ 17, twatina mũsyĩnĩ wa Wote. Wĩlika malikiti ya mboka katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel. Na nĩtũtũnga mũvea nũndũ andũ ala me kĩvathũkany'o makwata mwanya moka makomana naitũ na makwata ũiiti mũseo. Ũnĩ nĩ mũthenya wa Saturday, matukũ 18, na tũkĩitia Kambu. Ũkokomana nake Ndakĩtalĩ Mwĩthya Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket. Saturday ĩngĩ twĩtaa Mũtomo, na nĩ vaa kwa Francis Syanda ĩtina wa Frajan Supermarket. Na Mũlolongo nĩ vakuvĩ na 3D Hotel. Mũlolongo, etha wĩ Kitengela, wĩ Athi River, wĩ Kajiado, ũka Mũlolongo tũvingũĩte kĩla mũthenya, na kĩla Saturday twĩthaa na ataalam, na ũka ũnĩ Mũlolongo vakuvĩ na 3D Hotel ũtetheke. Na ũkethĩa wakwata ũiiti mũseo na ũiiti wa kwĩkĩka. Monday tũkethĩa matukũ 20 nĩ mũthenya wa Mashujaa, na tũketha tũisherekea na Mashujaa kũũya kũndũ kwĩtawa Ikutha matukũ 20 ma mwei ũũ wa 10, ngethĩa ngĩitia Ikutha Airview. Airview nĩ wa kwa Kavila kũsianĩsya na AIC Regional Office, kũsianĩsya na AIC Regional Office. Na ĩngĩ Monday twĩthaa Kabati va kwa Kanondu, ĩtina wa ATM ya Equity, na Monday ĩngĩ twĩtaa vandũ vetawa Makindu. Makindu nĩ kwa Makindu Motors, na nĩ vaa kũsianĩsya na Mumbuni Driving School. Na wa kelĩ, matukũ 21, kliniki kethĩa Tala. Thanu kwenda ũkwata ũiiti mũseo, ũka Tala. Tala nĩ vaa vakuvĩ na Flavors Restaurant, katĩkatĩ wa Toto na Eastmart Supermarket. Tala, ngethĩa ngĩitia matukũ 21, wa kelĩ ũkomana nake Ndakĩtalĩ Mwĩthya. Wa kelĩ ĩngĩ twĩthaa matũa Zombe kwa Makwo Standard Hotel, andũ ma Zombe Kitui, ũka vaa kwa Makwo kũsianĩsya na vengi wa Kenya Women. Kathonzweni no kĩla wa kelĩ, na Kathonzweni Hotel nĩ wa Ngomeni, lelũnĩ wa kũthi kũya Vitale. Na wa katatũ, matukũ 22, tũkethĩa Matuu. Kliniki kya Matuu nĩ kĩla Wednesday, na nĩ vaa ĩtina, nĩ vaa vetawa Tongo, kana tũkwatene na Matumatu Supermarket, tũkwatene na Kinatwa Sacco Booking, tũkwatene na ovisi wa Kinatwa Sacco Booking. Ũka Matuu Wednesday, matukũ 22. Na Wednesday ĩngĩ twĩthaa Kavisũnĩ, vaa kwa Chapa Chapu. Wa katatũ ĩngĩ twĩthaa Kavisũnĩ kwa Mĩkate wa Mũtinda kana kwa Chapa Chapu. Na ĩngĩ wa katatũ twĩthaa vandũ vetawa Matiliku kwa Kĩng'uti Kyambĩo Inn, matanĩsyo ma Kilili na Kyangwasĩ. Na wa kana, matukũ 23, kliniki kĩkethĩa Kitui, Mũlimo, ngolovanĩ ya mbee Kitui, nĩ vaa Mũlimo, ngolovanĩ ya mbee, na tũkĩiita Mũlolongo, vakuvĩ na 3D Hotel. Nũkwenda ũkomana nake Doctor Mwĩthya, ũka Mũlolongo Thursday. Akũite Ndakĩtalĩ Mwĩthya akethĩa Mũlolongo, na nĩ vu matukũ 23, na nĩ vakuvĩ na 3D Hotel, kana vaa tũkwatene na Automat Supermarket, nĩ vaa vakuanĩa matatũ sya kũthi Nairobi. Na mũthenyanĩ wa Friday, matukũ 24, ngethĩa ngĩitĩa Masaku, ngethĩa kĩlingi kya Masaku, na Masaku tũkethĩa tũkĩita Rafiki Herbal Clinic, na nĩ vau vakuvĩ na Rafi Supermarket, kana tũkwatene na Rafi, na ĩngĩ tũkwatene na Cooperative Bank. Na Saturday, matukũ 25, tũkethĩa Mũtomo. Mũtomo nĩ kwa Francis Syanda, na nĩ vaa ĩtina wa Frajan Supermarket. Na wa kwambĩlĩlya matukũ 27, kliniki kĩkethĩa kĩkĩitĩa Makĩndũ, na Makĩndũ nĩ kwa Makĩndũ Motors, na nĩnakwelesya nĩ vau kwa Makĩndũ Motors, ũkakwata witi mũseo, wĩthe kwĩtha naku nĩwatetheka. Na wa kelĩ wa matukũ 28, ngethĩa Mombasa. Mombasa tũsianĩsye na KCB Mwembe Tayari, KCB Mwembe Tayari, ũkũkwata ũtethyo na witi wa ndawa sitũ sya mĩtĩ. Isu nĩsyo ndambũka sitũ. Ila ũtonya kũka, no ketha nĩwakwata witi mũseo. Thank you. Nĩwĩtaa mũthĩna, nenda twose mokũlyo ala matũmĩtwe nĩ mũsyaĩĩsya witũ, na ĩndĩ vo andũ mendee na kũkũlya ĩũlũ wa ndambũka syaku. Ĩndĩ before tũvike vau, tendeka twose mokũlyo, wĩtaa mũtambũko. Ĩĩ, nĩnĩitaa mũtambũko. Mũndũ amanyaa ata kana ena mũtambũko? Mũtambũko ũmanaa wĩ mũthime, tũimanyaa tũtathimĩte, nũndũ mũtambũko wĩ mĩthemba mingĩ. Ve mũtambũko wĩtawa osteoarthritis, symptoms syaw'o nĩ kwalya kwa joint, kana kwĩw'a syĩna stiff joint pain, kana ĩngĩ nĩ kwĩw'a mavĩndĩ makĩĩsana, ĩla synovial fluid ĩthelete, kwĩtha ũko kwaku kũivĩndũka, kana ũyona kũũ kwavĩndũka kũikonzeka ngalĩko ĩmwe, kana ũkĩwa mavĩndĩ ũkĩona mayana mavĩtũkanĩte. Nĩtũitaa nesa. Rheumatoid nĩ mũtambũko ũla wĩthaa nĩ attack ya immune system katika i joint, nasyo nĩitaa. Na rheumatoid yũkaa na yaandĩkwa ũyanda, na ngilisi ĩsemba maaũnĩ maku kana mokonĩ maku, kwĩw'a ta ũkuĩte mũio mũito, kĩnyunyu kĩna woo mwingĩ, na ũketha kwĩtha wakoma ngalĩko ĩmwe, waamũka ngalĩko ĩsu yaandĩte vyũ, kwĩtha no wambie ũkũnanga ũkũ kwamba kwĩw'a ta kwambĩĩa kwĩtha kwĩkwata ĩ system kũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Ũkona mũndũ ũkĩtha ona ũkamũkutha ndew'a. Nĩkĩ? Nĩwaandĩte mwĩĩ vyũ. Kũu twasya kana ve mũtambũko ũla ũkanasya na thĩna ta isu, gout nĩ mũtambũko ũkanasya na uric acid. Wingĩ wa mũnyũ na masyao wĩvya nĩsya affectia, syetae gout na kwimba mavilita kana kwimba syĩndũ mwĩĩnĩ. Nĩwĩtaa allergy sya mĩthemba, mũndũ ũtesaa nyama, mũndũ aya matumbĩ, proteins mbingĩ mũno, ũkwona ithũa yĩyo na mavilita, na sieya na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Nĩtwĩtaa allergy ya protein, wĩa matumbĩ kana ũkaya nyama nũkyambĩa kũndũka, ũimba mavilita, kana ũkĩtha wĩna allergy ya kũnewa. Ũkĩtha mwaku wĩna allergy ya kwĩkala ũneetwe, nĩnĩitaa. Na nĩtwĩtaa mau ma skin, kana mau ma kĩkonde. Kĩkonde kyaku kĩna infection nthakamenĩ, na ũkĩtha nũkwĩkala ũkĩthwa, nũsyũlĩka maaũ, nũsyũlĩka moko, kana nũkwona mbwaa syaku sikĩtha sitilĩkanga. Mana ũsu nĩ thĩna wa infection. Thank you, thank you. Tũitaa. Kavoo H. pylori na thĩna wa acidity. Asu nĩ makũlyo kĩvathũkany'o makũlĩtw'e na mavulany'a ĩmwe nũndũ nona ta mathianene. Nĩtũitaa thĩna wa ĩvu. Maũndũ asu monthe makonetye mathĩna ala mawaa ĩvu. Maũũ ala mawaa ĩvu mũno mũno nũkwataa thĩna wa acid kũlika mbingĩ ĩvunĩ kwaku, ne nũndũ wa fermentation ya lĩu, kana ũya lĩu ũinywa kĩw'ũ, kana ũinywa soda, kana ũkona mũndũ eia enywa ũkĩ, nũkwataa thĩna wa indigestion. Kĩla kĩndũ wambĩa kuona mũndũ e bloat, ĩvu yake yambĩa kusũa nyana, kyambĩa ũkyĩua. Yu acid isu nĩyo kakwete kavoo, ĩvĩvya na kavoo kakyambĩa kwalya, chembe kĩla tũketaa chembe cha moyo, kũya Tanzania tũketaa chembe cha moyo. Na ethĩwa wĩna thĩna ũsu wa chembe cha moyo, kavoo kua kĩtitema. Ĩla walea kũya, acid isu iwe ĩkũtemea ĩvu yaku, kana iwe ĩvu yaku ĩkyusũa mwaki mwingĩ. Thĩna ũsu nĩnĩitaa. Kĩla kĩngĩ nĩ thĩna wa stomach ulcers kana bacteria H. pylori nĩnĩitaa. Ũkew'a mũndũ ĩvu yake nĩyusũĩte, nũkwĩtũa, nũkũtavĩka nũndũ wa thĩna wa ũũ ĩvu, kana wĩna bacteria yonthe ĩvunĩ kwaku, intestinal worms, kana wĩna mĩtutu, mĩnyoo, mĩthemba yonthe, pinworm, tapeworm, hookworms, mĩthemba ĩsu yonthe nĩtũitaa, na kana ndawa sya deworming na colon cleansing, kwĩka kũthambya ĩ nthakame na kũthambya ĩvu yaku. Kũu na mũndũ ate mũwau tũkwĩa kana sio lazima uwe mgonjwa. Your health is your wealth. Na prevention is better than cure. Aya, tũmbavu nenda tũnenie mathĩna kidogo makonetye aka. Mĩtũkĩ, mĩtũkĩ nũndũ wa masaa maitũ. Nĩtũitaa aka mena infection, nĩtũitaa aka mena thĩna wa gyno problems, kana gynecological problems, kana thĩna wa endometriosis, kana thĩna wa blockage ya tube, kana mũndũ mũka ena thĩna wa infertility. Mũndũ mũka wĩna wimbo wa mwana nĩtũitaa kũkwata period ya kelĩ kana katatũ, kĩko kuma sehemu sya kĩmbithĩ, na ĩngĩ nĩ thĩna wa kũkua ĩvu na ĩyuma, kana wĩtha wakwatie mwana ũmwe na ndwakwata wa kelĩ. Na ĩndĩ ve mũndũ ethĩa nakũlya ĩũlũ wa mathĩna ma kĩthũi na allergy sya tonsils na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ĩnenda wambĩa na kĩthũi, mtu anasema anakohoa, lakini inakuwa tu persistent, lakini haitoki chochote. Dry cough. Nĩtũitaa thĩna wa respiratory system. Kĩthũi nĩ thĩna, nĩ nzĩa sya ũveva, na tũmĩtaa thĩna wa respiratory. Wĩkoanga, wĩathimwa, wĩna pneumonia, wĩna allergy ya manyũkua mainea, ngai sya mĩlũkũ, kana congestion. Kĩthũi kĩvingamana. Ĩla walika vandũ ve kĩtoo, walika vandũ ve ũthithu, kana wanywa kĩndũ kĩna sukalĩ, nĩwambĩa kũa kĩthũi kyaku kĩna thĩna. Kana nĩw'aa kĩalya kĩnthĩnĩ, pneumonia, nũndũ wa nzeve kana mbevo, kana wĩna thĩna sya kũtonywa nĩ syambo. Kũtonywa nĩ syambo, pneumonia. Nũndũ wa kamota, kana kwĩkala wĩ expose nzeve mũno. Thank you. Na ngai. Ngai, tonsils, nĩtũitaa. Wĩna ngatũ, kana ngai, kana infection ya nthakamenĩ. Infection ĩetae thĩna wa kwĩmba ngai, na nĩtũitaa. Thank you sana. Nĩndatambe kwosa masaa maitũ. Ala matiele director wakwa Sam nĩwĩmbĩa atĩ na ndatĩka 3, na nĩsyo ngwenda atĩ tũmie. Mũndũ ũtha kũthea vaya, hajajua clinic yako iko wapi. Amesikiza akasikia, ũsu mũndũ kuelesya. Nũndũ nake ndakĩtalĩ wamina mwĩthukĩsya yelesya nĩ mũndũ ĩna experience. Nĩ ndakĩtalĩ ũkũvundĩsya wĩa, so, Vanokie mzee ũmwe asye, nĩw'aa mũyo nĩ kĩvĩndĩ kyu kya ndakĩtalĩ na Betty, nĩkwĩtha kana nĩmũtũeleasya ũndũ vaĩlĩte, nĩmũtũtaa, na ũtũitaa tũkĩw'a twavoa, twĩ vaa nyũmba. Ve vandũ vangĩ tũnendie Kitui. Vaya kwa Vonza. Kuna mashabiki wako pale, pale sana, marafiki zako wako na shop hapo. Nase kĩlungu kĩĩ kya Rafika Herbal Clinic. Ona wĩ vau, yani, wĩthi sivitalĩ wĩthĩaa nĩtomamie what you are. Baraka Shop. Thank you. Thank you. Twĩasya kana mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩtũkomana kĩliniki kya Rafika Herbal Clinic, twasya ũmũnthĩ twĩ Friday, matukũ 17, na twatinda Wote, wĩlika malikiti ya mboka katikati wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, tũitaa Wote kĩla mũthenya. Na tũkasyokethya ĩngĩ Wote, wenda kũmana nake Doctor Mwĩthia matukũ 31, twĩmina mwei ũũ wa 10, na twasya ũnĩ tũkethĩa Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket Mũlolongo, nĩ vaa vakuvĩ na 3D Hotel. Na Monday tũkethĩa Monday, na tũkethĩa matukũ 20, na ngethĩa Ĩkũtha. Ĩkũtha twasya kĩliniki kethĩa Airview, vaa kwa Kavila kũsianĩsya na AIC Regional Office, lelũ wa kũthi Ĩkũtha Girls. Na twasya kĩliniki ĩngĩ Monday twĩthĩaa vandũ vetawa Kabati kwa Kanondu. Kabati nĩ ĩtina wa ATM ya Equity. Makĩndũ twasya nĩ kwa Makĩndũ Motors, nĩ vakuvĩ na Mumbuni Driving School. Na mũthenyanĩ wa kelĩ Tuesday, matukũ 22, ngethĩa ngĩitĩa paya Tala. Tala, ngethĩa ngĩitĩa Rafiki Herbal Clinic, na Tala nĩ vu kwa Flavors, vakuvĩ na Flavors Restaurant, katikati wa Toto na Eastmart Supermarket. Andũ ma Kang'undo, andũ ma Nguluni, Oldonyo Sambuku, Katui na kũũya matuu ma mwĩĩtu. Tũkomane wa kelĩ ngũite. Na wakatatũ matukũ 22, wakatatũ tũkethĩa matukũ 22 na ngethĩa matuu vaa kwa Kinatwa ovisinĩ, vaa kwa Kinatwa Sacco Booking. Tũkwatene na Kinatwa Sacco Booking. Na wa kana tũkethĩa matukũ 23 na ngethĩa Kitui, Mũlimo wa ngolovanĩ ya ovisi 54, na tũkethĩa Mũlolongo vakuvĩ na 3D Hotel. Friday tũkethĩa matukũ 24, ngethĩa Masaku na ngethĩa ngĩitĩa Rafiki Herbal Clinic na Machakos mbaitũ, andũ ma Kathiani, andũ ma Masaku, andũ ma Mbooni, tũkomane. Ngethĩa nyie mwene Doctor Mwĩthia Friday ya ũkĩte, na ngethĩa Masaku, na ngethĩa ngĩitĩa ovisinĩ wa Rafiki Herbal Clinic, na tũkwatene na Rafi Supermarket. Welekele sokonĩ wa mboka, wauma Cooperative Bank, kĩla lelũ, wamina supermarket wa Rafi, next building, wĩthĩa vaa vote wa ngũa, pena M-Pesa na pena Equity agent likĩla vau. Na Saturday matukũ 25 tũkethwa Mũtomo, na Mũtomo nĩ kwa Francis Syanda, ĩtina wa Mutha Online Stage, na wa kwambĩlĩlya matukũ 27 tũketha tũkĩitĩa Makĩndũ, Makĩndũ kwa Makĩndũ Motors, nĩ kũsianĩsya na mosque, paa vakuvĩ na Mumbuni Driving School. Wa kelĩ tũkethĩa Mombasa, wa kelĩ wa matukũ 28 tũkethĩa Mombasa, Mwembe, na nĩ kũsianĩsya na KCB Mwembe Tayari. Matukũ 29 tũkethĩa Matiliku kwa Kĩng'ũtĩ, na matukũ 30 tũkethĩa tũkĩitĩa Kibwezi, vaa vakuvĩ na kwa Chula sivitalĩ, na matukũ 31 twĩsyokethya ĩngĩ Wote, vaa wĩlika malikiti ya mboka katikati wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel. Asante. Kuna mtu labda amekutazama pale akafurahia vile unavyoeleza. Ndio. Huduma. Lakini tiba bora. Inaitwa tiba bora, tiba ya asili. Na ĩndĩ nũseo ũkatũtavya. Kwa nini tuchague Rafiki Herbal Clinic? Rafiki ni rafiki wa wengi, na unachagua kwa sababu hiki ni kliniki ambacho kinapeana misingi bora. Yani, kĩnenganĩte misingi mĩlũmu ya maũtao makonetye malĩu, makonetye mĩle na ndawa sya mĩtĩ. Na kliniki kya Rafiki kĩna ndawa sya ũvosya. Nĩ ndakĩtalĩ ũsomete na akeka ũkunĩkĩli maũndũ makonetye safety and efficacy, na kĩla kĩngĩ twĩthaa na permanent clinics. Iliniki sya ũtũa, tũikũtwaa nyũmba sya ĩtina lodging tũkwĩka nĩkũ kwĩ masipitalĩ maitũ. Twĩamba maema na ũnĩ tũkũe ũle ũtwĩthĩa twosa mbesa syaku. Twĩasya kana twĩna branch sitũ kana mbonge sitũ ila woka nĩ sya ũtũa na twĩna myaka mingĩ tũkĩita nthĩnĩ wa Rafiki Herbal Clinic. Twĩsherekea myaka 20 nthĩnĩ wa ũiiti mũseo wa ũtw'ĩka na ũkunĩkĩli wa maũndũ makonetye ndawa sya mĩtĩ. Rafiki kweli, lakini pia anasema kwamba ithimi nĩ mana, vaindĩvi. Kadi nĩ 500, wĩthimwa mana, wĩona ndakĩtalĩ mana. Thank you. Vena makũlyo maingĩ methĩa matũmwa, tusamee, si eti tumekataa kusoma, masaa maitũ mathela. Lakini ndũkũnĩa ndakĩtalĩ simũ tũmwanye nake, simũ yake ũiye on. Wakũna si, nũkwosa immediately. Twamina kĩlungu. Nĩtawa Sally Chebet Wambua, twasya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Rafiki Herbal, kĩlungu kĩ kya ũiiti wa Rafiki, twasya twĩkaa kũita. Nake Ngai aivosya. Na ĩndĩ twĩkwĩa atĩ, choose Rafiki. Choose good health. Thank you. Kĩlungu kĩ mwanya kyaitũ kwaku nũndũ wa ũseo wa Rafiki Herbal Clinic, nakyo nĩ clinic kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mũseo vyũ.